Kastalatibyan! Kit ita, at to'y tipakasaritaan anaadaw, iti pagsasao, ako na na, agkawis ka iti umno, tapno di kanto mairupo, tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Umay kayong gumatang itila ko ka barbecue. Napudot pa'y, kalutluto laang. Kunakman mo saan ka ngaglako? Itay pa'y nga minapadpadaanan ka kay. Ay na, naladawag laang nga imay naglako at nag-beauty rest akmat ngamin. Tapno na pinta sa klatta. Ah. Ay na, nagpinta sa hindi talumabas sa balasang. Ayan na ti balasa nga ibagbagamot. Dadyo, kasta ko na iti pa nagkinni-kinni na, akas lamang gargari. Uy, manang Linda, ninasamot ipag mo dahil dyan. Aywan. Nga, apa yan nakas na tisuot na. Ha? Ipag mo dahil ta, Linda? Sa bali matikulor tibok na. Iso, niipag mo dahil dyan. Kasla balasa nga. Sa namadlaw nga daasawa ni ipag mo. Nagsiksik ko naman. Na, isong titaltalyaw nakitkitaan dagiti lalaki ang malabsan na. Ay, gumatang kayo ni tila ko ka barbecue. Saan man ang tila taltalyawin nyo? Tasaanan abalasang dayjay? At daanan iti asawa. Ay, nagrigat na balsigan tayo ya kayo. Fredo, Ah, nasaya at tata ka diti balayo. ay, kasangsangbat ko nagtrabaho manang. Awan pagsungrod may, sungag balbalsigak ah. Umay ko ibagakan ka tinakita. Ah, ni, anya ngay matday ta manang. Ay na, 5 bas ni bakit mo ije kalsada. Ah, ay, un manang. Tamapan gumatang iti paglutuan may. Naibus ngamin ti karga ti tangki may. Ibagaman mo't kan kuana, asaan arumrumwar ang nakakitkiting ti shorts kan blouse na. Ay na, makitkitan dya pusog na. Nenene, nagsukat gayam. Tapno amom, paspaswitan dagiti lalaki ang malabsan na. Ay, kababain. Imbag kumaano balasang. Ay, una yun ni bagat kun aya. Kan, anya jay in color na ije buhok na. Pink samay. Kas lamang gargari mo ton. Ala, bayang manang. Kasaritak to, ni bagat ko. Umay ka na alaka, ita nakaluto ako. Mangantan. Agsarita tamang bay bagat. Umay kakat manganon. Napatagti bagakan ka. Unay kan aya. Das tagayam tin suot mo arimwar itay. Apay, shorts kan blouse laang mo't na ito ya. Nagkiting mata na shorts daytan. Kan, ay na, hanging dayta blouse mo. Katman ano ko ma? Bagay ko mo ta. Wen, amo ka bagay mo. Anong panunutan mo't kumaang at asawam? Anya langan ti may bagadag iti tattao kan ka. Apay ngamin ay panunutom ti bagadagiti tattao. Amumuten dagiti tattao dito lugar tayo. Nalaing dangag dilaw. Bayam nagdilaw da. Umapal da laang atawan ti sexy a figure da. Akas kanyak. Ay, umikakit din tamangan. At tungtong taman Linda. Apay ka din. Apay akas dyan ni ipag mo amari Chris. Kasla saan na nga'y babainan nila kay na. Ay, jak man amo kan kuana. Kay kayat na apaspaswitan dagiti lalaki diti lugar tayo. Kasjay na ngamin ura idi balasang pailaeng. Ay, naarjud at talaga. Una ngam adanan iti asawa ita. Saanan arumbang akasjay ti gunggunay na. Kuma. Hangam, sana bale. Imbaga kun kanilakay na. Bareng mabagbagaan na dya asawa na. Sa anak mo't nga umapal. Ngam, ayan nga'y ti dignidad na kas asawa. Kumatak may titila ko mabarbecue. Kumatang man.
Ay, sapay ko maata swerte. Kaabuya naman, oh. Sigurado ang malako amin de tala ko ma-barbecue. Tasyak tinang buhay naman, Sapay ko ma. Nakitam ka din na limabas ni Marie Chris? Ay, jay ipag ni Linda? Apay, at nakadi pa'y sa baling agnagan iti Marie Chris, dito lugar tayo. Apay, apat padaanam, kat at daanan day jay iti asawa. Amo ka, asawa ni Pare Fredo, kabats ko pa di high school. Amumat gayam, apay apat padaanam di asawa na. Nagseksi nga road, makagargari la unay. Anya, Anay ko. Apay, sinipat mo titakyak ko. Tapno mariing ka iti kinapudno, nga addan asawa day jay a babae. Baruak pa'y may. Ay, uray pay, kaddan asawa ni Marie Chris. Kaslamat nga mi nagbirbiro kiti pangisukatan na kinila kay na. Tanakasiksiksi man. Bakit? Intan makipalingkay. Ay na, nagbayag kalakid din aya dita sangwanan ti Sarmeng. Aguray kamot paapura ka la paapura. At dapay ngamin papanan mi kadagiti katrabaho ka. Mapan mi kitain, jay sumaruno pagtrabahuan may. Aguray ka nga rod, ayab ka lang ayab. Ay, kaslakan tumat lang amin balasang nga umanarjod. No kayat mo, di umunakan. Di ka lang makaururay. Oh, anya nga ita. Marigatan ka na magna. Ay, kundi miniskirt kan tumat nga main. Kundi heels kabay. Di naman pag-ibibyangan. Ay, marigatan ka na magna. Kasanaw, numagnata dita kadaratan. Nagko na ngamin kang kamagnata di kadaratan. Amumot apalingki ti papananta. Ay, nagdadakkel pa'y dagiti aritos mo. Kan ay na, nagpuspol ti make-up mo. Astuya ko ang ididamo anam amunang. Ay, akas kalab, dadamo ako nakmanang. Ay, inayatam ti magna, tanagalis ti pagpagnanta. Amo! Ay, nay, taltalyawon dagantang ti aglaklako dito palengke. Di mo may kayata sikat ti misis mo? Well, ay na, nagsiksik. Kita, ay, paspaswitan dagan. Hello! Ma, takay-kayat na kitday. Umuna ka manlagan. Apay, saan ka naragsak? Anapin tasak, iti matangga? Nagapuak iti palingki itay bigat. Kahit, anya ngay man ang tinakitam ijay. At akadi guwapo? Nakitak mat ni ipag mo. Kan, ti asawa na. Ha? Da Fredo kan Marie Chris? Nagado ti mang paspasweet ka ni Marie Chris ka. Kasanumat ngamin. Ay, naka-miniskirt kan naka-makeup. Ay, unay mo daytan. Taltalyawon amin na lalaki Kahit, binaybayan mo't ni Fredo. Amo, kamakaungong at tilakay na. Tup-tup pulan na laang ti pungtot na. Ay, sapay sa bali no makaungot dayjay akapsat ko. Ha? Saan ang matagtagare? Ngam no makaungot, ay na, kabut-butan. Apay, dakasak ka dila una yun a babae, gaputa kastoy ti panagsusuot ko, tanaka miniskirtak, basol ko no napintasak ti imatang dagi alalaki. Ay, agrason ka pa'y lang. Tanya kumatikayat mo nga ramidag. Agragsakak, gaputado ti mangkurkursunadakan ka. Ha? Dagiti daddo maamisis dita, permi ang nakaluslo siyang da. Siya ang nagseksi ka na pintas, kagura na. Dahil tagat tirigat na kan ka. Nasawaan kan. Ngam panagkitam dita bagim, balasang ka pa'y lang. Ay, baliwam kumaday ta kapanunutam. Tamangan no day tapay ti rason, no apay ang madadaal ti relasyon ta. Oh, naluton, dahil ito'y barbecue. Oy. Ay, naluto ka din. Isay pa yan, naksupay kiting. Ikabil mo lang dita. Tairis reserbak dayta. Ah, asino, ti pang reserbaam? Basta, dita na pa'y lang. Barbecue, gumatang kayo iti barbecue, kalutlutaw. Ay, sakpaw, balasan Yawat mo dayta kanyak. Ha? At tapang tadang. Oh, atoy. Asino, ay ati pang tudam.
Chris, Ay, si Kamat Gayam. padaanan ka lumabas. Mapanak na gumatang dita kantina. Aya? Barbecue para ken ka. Ha? Para kanya ka di talaga dayto eh? Inyur uray ko daytoy para ken ka. Ay, thank you, man. Ay na, naglapsat ka talaga. Ureatan asawam. Talaga? Agyamak manan Sayang. At damot ngaminan asawam. Apay ngamin asan ka pailaan ang mga sawa. No at ako mamabiro ka kakaskan kakalapsat. O di asawa ka dagos. Anya? Kursunada ka ngamin na talaga, Mari Chris. Ureatan asawam. Keras kalata. Linda, lukatam tiri daw yo. Atay bagak. Linda. Apay aya, anyat ibagam. Agawid ako ta na ibus tilakok. Ngam, di magasak dito balayo. Tataumay ko ibaga. Anya day ka aya. Amom, gimatang ni Roman iti dua a barbecue. Kunak no asino ti urayin na apang tedan na iti maysa. Ni mo gayang Mari Chris nga ipag mo. Anya? Nagbayag da pa'y nagtungtungtong iji-igit ti kalsada Nga uray no ado ti makakitkita kadakwada nga kinkinatawa. Kasla da agdidday iti kasdi adyarda. Di la mabain mo't day kya babae. Imbag man ta saan nga agungot ni Fredo nga asawa na? Saan na ngamin nga mo kay? Apay ko maasaan. Kat nagapan to pa'y ang ababakit. Kat maamuan to pa'y diti lugar tayo. Day tanto lakit de. Nagbayag ka mo tinanapan gimatang iti rekado? Bakit? Alas 5 anapan ka? Ita, ay na, alas 6. Adalaan kinaistorya agayem ko. Amum ang mabisina kon. Nangan ka kuman at tinapay. Asino ay ati kinaistorya magayim mo ako nam. Masapol ka di pa nga ibagak day takan ka. Kaya't ko nga ron amaamuan. Tati amaw ka, awan tigayim mo dito lugar tayo a kaistoryam. Ay, agdwa-dwa ka manan ako nak, Fredo. Day takot, tijak kayat nga ugalim. Di nagpadpadasan alukuan, siga Mari Chris. Sa baliak no makapungtutak. Di nakman butbut nang. Tasin no ka kumangay. Amin na ba ng pagdwa-dwaam? Ay, panawan ka man langan. Agyaman at manang Linda. Indanon mo amin kanyak. Ado ngamin tinakakita, idi sinabat ni Roman ni Mari Chris ija igit ti kalsada, idi naminsan nga aldaw. Kat sabalin ti bagbaga dagiti tattao. Unay mat dayjayan aruman. Amu namat nga asawak ni Mari Chris. Kat dayjay man mat ngamin nga asawam kunamlan balasang. Nubagbagak nga main. Apaan nakmat? Ay, isulangan ti pagapapaan may akanayaw. Ala, pagtungtungan nyo anaimbag day taabanag. Sa di numanan ti papanam, kat sumip ngeten. Mapanak iti talipapa. Inak gumatang iti si daan tayo inton agsapa. Naibus nga minan dya karga ti ref. Rumwar ka kasta ti suot mo. Nagkiting a short, kin naging pis day ta t-shirt mo. Sana bale, ta nakabraak mo't. Saan ka na rumwar? Siya kung ti mapan iti talipapa. Saanen? Siya kun, takasaritak ni Marimila, ta umay nakimanicure inton biga. Narabyanak mo't. Nagsarsarita kami pa'y ngamin ka ni Marimila. Asino nga pa dahi tamang sarsaro no kanya? Uy, nagsiksikan. Ha? Oh my God. Di na arak ko, man! Ano kasi pang pagbagat? Di dyan dalan. Ada si Marano kanyang. Katanya? Hinaras na ako. Inarekap na pa yung graman. Gaitan tumat ngamin. Imbaga
Dakang ka asaan akas tati panagkaukawas mo? Ngam kay kayat mo magnamin. Takas lakag patpatsarming. Anya nga ita? Ay, no di kakadang nga. Lakay. Ulitak manan nga ibagakan ka. Agkawas kay tiyong no. Tapno di kanto may rubo. Lakay. Agpapan dito'y balay. Agkawas kay tiyong no. Agbayin ka mat kadagiti anak mo apasig ang lalaki. Agbalbaliw kan. Tapno saanan ang maulit, tipan nakaharas mo. Titang gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao, ako na. Agkawas ka iti umno, tapno di kanto mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan. Insurat para ti radyo ni Elena Nudo. Kennedy direksyon ni Teresa Calay. Musika, Ken Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kastalatibiyag. Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaa daw iti pagsasao, ako na. Saya atem ti pannakilangan mo iti asawang, tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag. Imbag ka pa, Maridina. Adda ka la dito'y paraangan yung agtugtugaw. Kastalatibiyag amare. Agtugaw ka naawanan obraam. Imbag ka pa, tanapintas ka latta. Masikasom latta tagpapintas. Ay, kastalatibiyag ko nakmanan. Agpapintas tayo latta uray narigat ti adda pa nagbiag. Imbag ka pa adda pagpaparlor mo. Saan anas kan nga agpaparlor ka tapno pumintas ka, mare? Tasyak, basitla pulbos, kan basitla lipstick, ayos daytan. Kan syempre, naskan mo ta kanayon ti panagdigos, tapno na dalos ti bagi. Ay, Awan gayam, nakalatiw ka man dito'y ayan ko, mare. kaya't kulati adda kasarsarita na, mare. Ala, umunag ta nga ron di ta balay, mare. Tag merienda ta, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ala, ag merienda ta, bayat ti panagsarsarita ta, mare. Agyamanak, mare. Nanya ka di ti parikot mo. Nilakay ko, mare. Kas lang amin sanak nga ay ayateng. Ha? Ne, apay nga eh. Si kalaang tinangibagaak iti daytoy. Diyak kayat amaamuan ti sabali, gapot amabaina. Apay, anya ka di day ta, mare. Ibagamlat ta. Kandi ka agdanag, awan pang ibagbagaak asabali. Ay, diyak maawatan no ay ayatan na ka talaga nilakay ko no saan. Apay, sabalin ti pagturturugan na di ta balayaw? Ijay mo la silid mi Di na kan ar-arakupan? Ar-arakupon nakmat Anya nga ron ti parikot? Amo mare, agparikot ka, no talaga adi na kan kayat nilakay mo nga arakupan. Kayat nasawan, adan sa bali a babae, itibiyag na. Awan mo't amok a babae nilakay ko. Day talaang tatunggal balikas na kat masairak. Ha? Imbag ka pa'y. Awan pa ka sa sairam kan nilakay mo. Ay won, husto ka mare. Narespeto nilakay ko kanya. Saan nga agibalikas iti pa ka sa Irak? No adaman na ilawan na nga insawang, kat nasa Irak, agkid daw adagos iti sorry, kat agkan kan arakopan na kon. Iso aday ta, mapunas mo tan adagos ti pan nakasair ko. O, di agkaktumot tan Imbag ka pa'y nag-sweet kayo gayam. Wun mare, rumbang ba't ngamin nga da respeto kada kayo nga agasawa. Tanda ti panagayak kan pamatagday ta. Ni, ada ka madgaya man lakay. Nakichinda ka kaday ta ado ti awit mo. Agisi ka man. Nga. Ha?
Amo nga dabit-bit ko. Sumanao ka pa lang. Sige. Umunag ka, lakay. Ala, manganta yon. Insigang ko, tay karnit baboy a ginatang mo, lakay. Nanang, ay na, naimas ti si Dan ang. Un nga rot, naimas ti sidan. Ni, apay, lakay. Impugsong mo't ang tinigop mo asabaw. Anyamat daytan. Anya dayto yung sidan. Awan rap naman na. Talaga nga awan am-am mo matao. Ha? Awan pa'y ganas amangan mo. Ay, unay kan andoy. Imbagam asaan ko akaapgadan. Ita, kasta ti pa nagsasaom kanya. Awan kat ama mo matao ah. Awan pa'y paglaingam uray anya apanag. Awan lang nga ruden pipintasam. Awan pa'y linaon ta utak mo. Ay, apay ngagsangsangit ka ngay may dito'y balay anak kao. Nasa ira kiti pa nagsasaw ni Andoy. Nakasango dagiti anak mi a pinagsasawanak. Ay, una yan ti asawam. Iti pa imot sango ti panganan. Awan sir-serbik nga asawa na iti pa nagsasauna, nanang. Di mo pa'y lakang panawan. Awan na sa lahat na pagbanagam no salbag mo ti asawam. Lakay, kasta ti ugali ni pare Andoy. Kanayon na asa iran tiniknan ni bakat na. Nay, apay nga ay. Idi ka no pa'y lagaya makasta. Masaksakitan ka no ni Mare. Hay, no apay nga min nga dadagiti kasta lalaki. Awan bibiyang da masair ti asawa da. Naimbaglakit din da saan ka akasta lakay. Nadungo kan amunak arauman nga asawam. Bakit? Tati asawa, ramen, saan kat akamilan? Ipatag kan irespeto. Tapno naragsaklat ta ti pagtangan. Lakay. Bayang bakit? Tapadasak to akasarita ni pare Ando. Parang denggan na ti balakat ko. Pare Andoy! Dumagas ka bay! Oh, pare Pintring. May ka pare. At daginatang kong arak. Daytay san unay ang makabartay ke. Ay, daarak mo pare. Un pare. Ay kato na. Ala, agtukaw tapay dito'y parangan mi pare. Tay paalak kan ni bagat ko ti arak. Ay kato na. Bakit? Iruwar mo man tay arak dita. Mangalak ka mo ni ti baso. Mayat nagpaiso pare. Sige lang pare. Ibuson ta na ito'y may sabote. Sana bali? Tasan unay ang makabartag. Lakay. Oh, ato yan ti pulutan nyo. Daytay inlutok itay daytoy. Agyaman bakit? Maalangarod lakay. Tay na kiti kusina. Tagluto akpay ti sa bali a pulutan nyo. Sige bakit? Ang alwadam ang mga numasugat iti kutsilyo tayo, ma'am. Wan? Lakay. Sige, inakpay na ron iti kusina. Ay na. Nag-sweet ka mata ni ti asawam pare. Wan pare. Rumbang agasta ti panaglangan ti agasawa, pare. Mabuta nga ngamin ang mapukaw ko ti asawa ka. Tay kunada nga rudan. Saya atam ti panakilangan mo iti asawam. Tapno di na ka panawan. Ha? Wan pare. Tati asawa tayo. Mabambanog damat nga agtrabaho iti balay para kada tayo. Aglaba, agdalos, agidalimanag, agluto, ken mga iwan iti anak tayo. Kwa. Isu asya pare. Dungdungwak ni bagat ko. No adaman na isawang ko ang nakasaktan tirik nana, agsurya kadagos pare. Tama di, no adayim impanan na sakit tinakam. Kat no adamat madi ana isawang na kanyak, agsurimat. Kasta ka di pare. Wan pare. Naragsak kami kanibagat. Tas sweet kami, pare. Inaldaw ang mainlawak kan kuana no kasta, pare. Aya? Da kayo ngayon kan ni Mari Lilian, pare. Sweet kayo kadimat. Kwa pare. No da kami kanibagat ko, pare. Ay, talaga nga iparik nami ti pamatag mi iti tunggal maysa. Isu ang naragsak ti pamilya mi.
paray. Maawatan nga ta ni pare Andoy dagiti bagbagam kan kuana. Sapay kumaa. Ay pagkit di tasana panawan ni Mari Lilian. Pampanunutan na siguro dagiti anak da. Di na kaya't adumakal dagiti anak da nga awan amada. No siya, di oray man awan ama ti pagtaengan. No kasmatlak ni pare Andoy. Di oray awanan asawak no kasta. Ay, imbaglaan tanasayaat ka nga asawa, lakay. Aywan bakit? Aramidag ti amin akabalak. Tapno naragsak ti pamilyata. Andoy, umay ka manganan. Nakaluto akon. Hoy, Andoy, agring ka ditahan. Ito nga ka talaga niya. Naiturog mo mat ngaminan. Panawanak man dito silid. Talagang awan amom a babae. Lakay. Kita man nakaturog na tao. Ngam maririing ang pailaan. Talagang awan panunot mo. Siguro, idi agad adal ka. Pasig abagsak ti grato man niya. Awan ngamin amom kat. Kasta kadilatan ti panagsarsaritam kanya Kandoy. Ngam sige, awan na nyaman na. Sige, ituloy mo nga rodan ti maturog. Tamangan kami. Diyan! Tay baron ka, oh. Di mo pa ilagamin sa gana. Mabit lang, tay sagana. Ay, Nasapapay mo't ngamin. awan ka mo ma. Abay, kaya't mo maladawak iti trabaho. Idinto ta agnom-numar ka met iti sweldo. Andoy. Nagbabawi ka ng asawakan ka. Tawan amamom, surunkon. Day, adamat dakkel abag nga awit yo, Lilian. Huwag nanang. Pimanaw kami ni Jibalay. Dito'y kamin balay yung agnaut kadagiti anak ko. Day, apay nga anyat na pasamak. Jakon maibturon ti panagsasaw ni Andoy kanyak, nanang. Ay kataala. Anyagay nga raud. Kastala tibiyag ako nada. Saan nga amin abanag kat swerte ka. Malas ka iti asawa. Nanang. Ay, nagmalasak nga agpaiso iti asawa. Naimbag pa ni Maridina. Taipat patagunay nila kay na. Pulo sa di nasaktan. Maala, bayamon anak ko. Kas iti nakunakon. Kas tala tibiyag. Kat numalas ka man iti asawa, okay laang dayta. Tinapatag ita, saan mo abaybayan dagiti anak mo? Oo, nanang. Manggudak para kadagiti anak ko. Mata ka man iti sardinas. Balunag man. Day, sardinas man ti balunam, Andoy. Wala na. Tawan nga rod nagluto. Ay, day takot nga men, ta pinaguram ni bakit mo. Anya ngay ita, di pimanaw dan nga agiina. Ha? Andoy, balakad ko lang matday to'y anya. Kanya data. Ambok, ti aramid mo iti asawam. Tana sa una day ta kanyak iti naminsan. Agsangsangit nga min iti naminsan nga may gimatang iti kape ken asukar. Agsangsangit. Awan asukar ken kapiyaw tanaibusan. Ket saan anak agatang adagos, taimpalpas na pay dagiti lalabaan na. Angem pinagsasawam. Imbagam kano nga awan amam muna. Ken imbagam nga awan serbina nga asawa. Saket inuyaw mo pay. Asaan lang aron anapintas. Awan pay linaot ti utak na. Ha? Angem anya ka ita. Tapinanawan na ka ni bakit mo? Ha? Ti asawa, Andoy. Nasken nga ipateg. Asaan asaktan tirik nana. Mayat bagayam to'y inlukat mo nga istor mo dito'y paraangan anak ko. Nanang. Kaya't kunday ti apagkwartaak Taadda aklata dito'y balay. Kat maasikasok matlaang dagiti anak ko. Ay katuan Lilian, kita day ta sumungad. Ti asawam mat.
Apay nga imay dito'y day tatao. Ang mga noomay na kayo sukunan. Sorry baka. Naamiris ko saan anasaya ti ugalikan ka. Saan anasaya ti panakilangan ko kan ka. Nasaya at mo, ta nakaamiris kan. Ngam saan kami nga agsubli ija balay. Ngamin, aging ka ita. Nasakit lat tatirik na. Pakawanin na ka din. Kat naghawid kayo kuman ija balay. Ay, saan kami nga agawid? Agyan kami lata dito balay dananang. No ikam iti sustento dagiti anak mo, nasaya at launay. Ngam no saan? At dalatakan ka dayta. Basta saan kami pa'y ngagsubli ija balay. Agyan kami dito balay dananang iti dua atawon. Anya? Adagan ka no mangasawa kan iti sabali. Awanen bibiyang ko. Ha? Ala, uminom ta pa rin daw eh. Nakita ka lumabas di taparangan may. So ngay nayaban ka na. At iti basong pare. Saan ang makabartag day tang arak? Iso nga ayos lang nga ginom ta. Sige pare. Apay naliday ka. Saan na kaya't nililian ti agawid pare? Ha? Agnaigda ka no iti dua atawan iti balay dananang na. Anya? Ay, daytan ti ibagbagakan ka pare. Kat kunana pa'y, ang mga sawa kanulatan, awan kano bibiyang na. Ay, awanan na pare. Si dadaanan ang makisinakan kanibagat mo. Nagkrigat gam ti agmay-may sa pare. Awan ti aglabay iti kawas, awan ti agluto iti balon nga trabaho. Ay, kasta talaga ti biyag pare. Narigat ti agmay-may sa tawan ka andingay mo. Awan ka tulungam iti trabaho. Pare, No kumatadim nga kay ti balakad ko kan kaide, asaya atom ti panakilangan mo iti asawam, tapno di nakapanawan. Ngam, ay, di ka mat ngamin dimngag. Anya nga ita? Nauman ni bagat mo kan ka. wan garot pare. Ala, ano samti kanayon ang mga ayaw kan kwa na pare? Katunggal agsweldo ka, mangtad ka iti sustento da. Tapnuin inot ang mapunas ti sakit tinakam ti asawa man ka. Wan pare, kasta ti aramidak. Kat ita pare, kanayon mo alaglagipan. Anas kan anasaya at ipan nakilangan mo iti asawam, tapno di nakapanawan. Titan gagayem tinaggipusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Saya atem ti pannakilangan mo iti asawam, tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken iti met direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon Kastala ti biyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kastala ti biyag. Kit ita adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Uray kasanod kinaado ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Nagmayat ti makikarera iti kutsyan niya. Oh, apay asan ka agtagtagari dita? At nervyusak pa ilang aging gaita Manolo. Nagparatak ti panagpatay mo. Karera nga rod, si Kamat. Ay, yakto kayatin ti sumurot king ka. Ha? Agbuya kan tulang arudan. Kunak no may dungpar da ito'y kutsimitay. Problema ya dayta. Dumay dungpar. Kumatangak manan na iti baro. Sa palya talaga ti anak tipak na. Ayan ni Manolo. Ay, saan pa'y asimbang pad, sir? Kaya't kuha ka sarita. Di kakaisuna ng anak ko.
Mabit lang, sir, Tawagak man ng cellphone na. Nangagmumat, sir. Cannot be reached. Ay, saan ka no makontak ti number na? Jack makaangas. Ay, sir! Ay, saan kayo kanipay amat matay? Ay, sir! Sir! Sangit ka ngaya. Ay, imbagak nga ron, sir. Saan ka ba amat matay? Taan niya. Di mo pa yun ka dyan sweldo kita bulan, sir. Jack paintan aya. Isungaraw asap sa bulak ni Manulaw. Taday tatibilin ko kan kuana. Taitid na ti sweldo ma. Patsyamag nga itad ni Manulo jay sweldok, sir. Igatang na lang nga iti arak. Kan paghapi-hapi da ka nagiti babarkada na. Ay! Ay, sir! Ay, saan ka kagipayamat matay, Ay, sir! Ipostpon mo pala! Oy, Nana Linda! Si kamat gayam. Napunomot day ta basket yung. Anya dagita pinalingki yung ay. Ay, Kurt. Dagito'y impagatang ni sir. Akayat na kano akanan. Ha? Si bibiyag pa jay among yu alakay, Nana? Day, kawamat. Agpagatang nga ron. Aya iti makan akarnay no natayan. Ay, dagwarwaras ngamin at chismis kat natayan. Ay, sapay kumaata saan pa'y amatay. Tanasing punday jay nga among ko. Naparabor kan man nakaawat. Kat jay anak na ngay ani Manulo. Ay, day jay mo't nga anak na. Ay, adda amin kan kwa na abisyaw. Kat kasanungay jay negosyo ni sir. Ay, ipatawid na kan ni Manulo. Ang itikas jay, akinagastador jay anak na. Jack amaw, no anya ti mapasamak iti negosyo da. Ala, sige, balasan ka. Agawid akon tagluto akpay iti kanon ni sir. Ay na, nasayata si Pangpet kan, Sir Manulo. Tapay. Nabantak ka gayam. Ni Daning ay, nabiyag ka di ba ay? Kalkalpas na anang rabi barong. Ang paingay, akas dati sa lunsod mo, sir. Kas lakayat mo matan amatay ni sir. Ay, ko Damdamagag lang, mat. Ang yagat ni Nana Linda na ya. Ala, nakmaturugan. Ay, mabitla, Sir Manulaw. Ay, hindi pa'y lakalman, abirbiro kan nakati amam. Ayan mo ka no. Jakmat mo, tinapanam. Iso ako nakajak amaw. Apay ka no? Nabiyag pa'y madgayap. Ay, adda ka no kayat na nga ibagakan ka. Ay, bilay na nak siguro. May papan ka dagiti ipatawid na kanyak anegosyo mi. Anya di panagkunam na nalinda. Ay, dali! Ay, saan mo apiksaad ka ang bukaw, Sir Manulaw? Ang mga numadisturbo ti amami ti panaturog na. Matayak sa talagan. Ay na, sir. Saan kumakasta ti bagam? Marignak itan. Puno da ito yan. Ay, sir. Di mo pa'y mat nakasarita ni Manulo. Apay.
Saan pa yan nagawid? Iti nagawid. Nakaturog kayong amin, sir. Ita, rimwar manan. Kadwa na dagiti babarkada na. Ay, awa ka man. Darasam tabilina ka. Wen, sir. Ay, ayat tinambar na. Dahito gayam. Mabit lang, sir. Aday ta. Nagringan, sir. Hello? Ay, Sir Manolo. Ninanam Alinda daytoy. Apay ayan, Nana Linda. Madama kami nga inom. Saan ka man namang disturbo? Ni sir, kaya't nakaakasarita. Agawid ka kumaadagos. Apay ni Daddy. Kwa ngamin, sir. Ay, ipanansan. Sapsapulan na ka. Iso nga agawid kan. Kasaritag man. Apay, saan ka kading agawid? Kasaritag kunak. Itad mo kuha na ti cellphone. Sir, kasarita na kakano. Hello, Daddy? Saan ka unay? Amang Anya tibag bagam? Diyay bilin ko kan ka. Anya bilin data? Diyay negosyo. Imatuna manasayaat. Tapnusan mabangkrap. Amok data? Ay, sir, ipalagip mo ajay sweldok itaabulan. Ay, Manolo. Diyay pa'y kanusweldo ni Linda. Itad mong taon. Ayunam taon. Ay, adagayang bonus ko. Wanan. Aramidag kita bilin mo. Agbalbaliw ka na. Ay, sir! Sir! Ay, natay ka ka din! Ay, Sir Matiyaw! Ay, nay! Sumungbat ka mata, wanwag tangod ka. Tapnamok no si bibiyag ka pa, iwan no natay ka. Ay, nay na! Ay, na, Sir Matiyaw! Just well done! Nana Linda, adda ka di madlaw yu itilangan ni sir, anak ka masayang. Kasla nakaisa man. Ay, tila'y bagbagambot si kabalasang ko. Ay, nakaisum ayamay. Wala na, mingmingan nyo ngamin at irupa na. O, nakaisam. Kaya't naasawan, naragsak anatay. Ay, ang apay ko maanaragsak. Awan tupay di anak na. Taumay kuma. Aging gaita. Awan pa'y laeng. Aywan. Ayan ngay ni Manolo. Awan mat ngagpaiso dito'y lamay. Ay, adda iti ayan dagiti babarkada na balasang kaw. Napandansa kano ijay burakay. Anya? Ay sus, kasla saan mat anamatayan? Ay, wen nga rod balasang ko. Awan bibiyang na iti amana. Pasyar nga uray na tayon ti amana. Ay, awan konsensya na. Wen nga agpaisuan niya nana. Sa bagay, adu ngamin ti kwartana. Ay, wen ket itataawanan ti amana. Ay, maalanan tinabayagan at artarigagayan na atawid na ang negosyo da. Kaya't yu asawan, isoon ti mangimaton iti negosyo da? Ay, katwan balasan ko.
Ay, sayang mag-anegosyo. Ala, abay akala at anak sangit kayo, nana. Ay, balasan ko. Diyos will, Dok. Ay, sanda pa'y nga inted. Doon na bulan balasan ko. Nana Linda, agawitan. Naitabunan ni Daddy. Dudwa talangan dito sa sementeryo. Sir. Agsangit ka matan. Sika nga anak na, Sir Manolo. Saan man la ang nagsangit? Pulos asaan ka man la anagluwa, iti ipapatay iti amama. Uray man pa'y agro nga abak. Mabiyag nga ron ni Daddy. Ay, saan kan siya? Ba't analadingit anatay ni Daddy? Nalatingit ak mata. Sika lang ay Ita, agap-apura ka manan nga agawidan ni Jay Mansyon niya. Agur-uray ijay dagiti babarkadak. Ha? Pumanaw kayo manan? Aghapi-hapi lang mata. Sir, kanayon ti happy yaw. Ay, kasanungay mat na sweldaw. Kunak no intad ni Daddy sakbay anatay. Kat no imbilin na ka, asika timang taon. Agay ay bilin na kanyak. Ay na, Sir Manulaw. Itadyomat na. Ay, kasyak mat. Isula, ti may sasang-sangi, takday taaswel, dawk. Adi you in-inted. Mas nawaya ka itan na maramid-amin na kayat mo. Tanatayan ni Daddy, Manolo. Katuna. Makapasya-pasyar ka. Makapag-chicks ako na, kunampay. Nya, nagkatulang aro din ti chicks mo. Aduay amat. Sang-sanga pulo lang. Ay, agasim man, nagaron. Siyak ti kamkamatan dagiti babae. Anya nga iti maramidak. Guwapo ak gayam. Gwapo ka lang aro dahin. Ado pa'y ti kwarta. Adda pa'y negosyo. Isuwa nga kamatin na ka dagiti babae, puro nagpipintas. Oo, anya. Kaya't mo ti sumurot ka dagiti amin apapanak. Anya nga taramidag. Uray ag-drive ka laeng. Ay, mabalin mo da. I-drive ka, oray sa dinaw, ti papa na. Nana, apay ngay, anya di madamdamag ko ang mabang-bangkrap mo't kanon di tinawid ni Manolo ang negosyo kin ni Daddy na. Ay, puno na ita, madamdamag mo, balasang ko. Saan mat ngamin ang negosyante ni Manolo? Day di tatang na, ti talaga, anasaot nga negosyo. Kun, nasingpot pa'y kunayo Ayun gayam, inteden ni Manolo di sweldo yun, Nana. Ay, saan pa'y nga road? Na, anya pa'y lang arod nga itar aramidin nyo dita, no saan da kayo mo't asweldoan. Ay, agbilbil lang akong balasang ko. No saan dak pa lang asweldoan, aging gat madanon ti bilang ko asa nga pulaw. Pumanaw akong. Apay apaabutin nyo pa'y lang iti sa nga pulaw. Puston di talo abilang. Nagadun day ta sa nga pulaw. Parparigatin nyo lat bagbagiyaw. Ay, kasanungay makasaritak na ito'y Manolo. Kat nakaturog manan nga po iti bartak na. Nakangangapay. Ay, kat inton makareeng, pumanaw manan na dagos. Inton sumangkay, nabarbartak manan. Ay, kasanungay amasingir ko ti sweldo. Ay, una yan. At dayta, agriingan. Ay, kasaritak. Manulaw. Ay, Sir Manulaw. Sir. Yala anak man iti dalam ginala misa. Ay,
Ay, ada ko mapay ibagakan ka. Yala, nagpay ti danom. Darasam, Ay, sige, mabitlaan. kagunti yelo na. Takayat ko dyan nalamis. Aywan, sir. Agtuyan, sir, jay danom anakalamlamies. Sir, sir, Maturog ang manan. saan ka kumapay ang maturog? Sir, ada kumapay ibagakan ka. Ha? Naibusan na talaga ti pasensyak. Ha? Jak kaya tanti kastoy ang mapaspasamak. Pumanawak ka talagan. Ang sakbay a pumanawak. Ay mangkita kiti mabalin ko nga alaan. Taisun ati pan nakaswildok. Ay, di na kumamot alalyaan, sir. Yung gaputa masapol nga ramidot ti kastoy. Ay na, Sir Manolo, ipakadak mga laak kadagiti gamit dito'y balayo. Isunti pan nakaswildok tadinak mo't sinuswilduan. Ay di ka kumagpakpakita, iti oray tang tagainap kulaan. Gapaw, tamabutengan. Marta ka mo, dati agmaneho. Apa nagbuntog ka? Saan ka nga agpreno-preno? Ako ray kamot boss. Tani, traffic. Awan ti traffic kanyak. Payadag na kita amang tiliw kanyak. Pabanerberam tilugan. Darasam! Ay, uwin boss. Kakurat ako na kiti datuma driver boss. Busina ta na busina. Basta ag-drive ka. Darasam! Atula amin dito, traffic! Ni, Nanalinda, adda kayo mat dito'y talipapa. Anya ngay dito ilaklako yo. Ay, tinapa. Ay, gumatang kan balasang ka. Pimanaw kayon, ijay balay da among yo. Ay, katuan ay, pimanaw ako. Ay, katgaputa saan nga itad ni Manolo, ti sweldaw. Ay, nangala ako na, iti kayat ko nga alaan, ijay balay da. Ison, ti pinagpuunak, iti panaglaklakok, iti tinapa. Ay, naglaing kayo, nana. Tuwin dayjayan ati pan nakaswildok. Ay makamumatan ni Manolo iti biyag na. Ay, wala. Kun, lugin samot ng negosyo na. Ay, wan. Kastala ti biyag, balasang ko. No nasa dot, ay awan tinasaya at apagbanagan na. Puro ngamin happy ti kayat nga aramidan. Sadot talaga. Iso nga anya nga iti pagbanagan ti biyag na. Ay, Nanalinda, tay kunada nga rudan, uray kasanot kinaado ti kwarta, no nasadot ka, agrigat ka. Ay, wan balasang ko. Agpaysuday ka. Kat amom no asino ti asit ganti swerte. Ah? Siyempre, dagiti nagagat Katuan mat ngamin, nana. Kat ni Manolo, gaputa na sadot, kan puro happy ti kayat na. Ay, sigurado nga aday wanti swerte, lisyan ti swerte. Kat ni Manolo, gaputa na sadot, ay, awanan, mabangkrapan talaga, tinegosyo da. Apay ngay. Duwata lang nanabati dito lamisaan. Ayan ngay dagiti kakadwatang agin inom. Manaw da na. Manungay ti bayadak. At pagbayad mo. Bayadak amin ngay ninom tayo. Kita manod na pa'y kwarta dito wallet mo. Napuno iti kwarta na ito'y wallet ko. Oray ipakita kan ka. Naguray ka ha. Awanan ti kwarta boss. Ay, agdal na ka man. Apay ngay. Awan mat nga paisong ti kwarta ko. Ato natin nag boss. Kita man niya dyan natin nag.
5 pisos mo, itinatinag, di tawalin mo. Ay, isa lang ang tilinahon na itawalin mo, boss. Anya? Ay, saan na mabaling tayo ito eh? Saan na no? Ay, saan na ka mamati? Saan ka mamatay, oh? Dito yun eh. 5 piso, yan natinag. Ay, ato ti kwarta ka di bangko. Dapat negosyo ka. At dapat aya, kitno nalugit inegosyo yun, boss. Partakan ti ag-drive kunakkan ka. Boss. Nene. Apay nga si Mardeng matantay tulugan. Anya di na pasamak. Ay, naibusan ni ti gasolina, boss. Anya? Naibos sa amin, Hoy! Anyan tinapasamak iti biyag ko. Kastala ti biyag, boss. Ah. Tay kunada nga rudeng. Uray ka sa kinado ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka. Titan gagayan, tinaggipusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Uray kasanod kinaado ti kwarta. No nasadot ka, agrigat ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.